Allah adalah kasih kepada siapa sebelum segalanya diciptakan. Allah adalah kasih menyeratkan Allah Tritunggal. 1 Yohanes 4 ayat 8 Barang siapa tidak mengasihi, ia tidak mengenal Allah sebab Allah adalah kasih. Allah adalah kasih sejak pada mulanya, sejak zaman kekekalan, sejak sebelum manusia dan segala makhluk diciptakan olehnya. Kalau begitu, Lalu, dahulu Allah itu kasih kepada siapa? Kan, dahulu belum diciptakan segala makhluk apapun yang perlu dipahami bahwa pengertian kasih itu adalah bukan ditujukan kepada diri sendiri. Sebab, bila pengertiannya seperti demikian, maka kasih itu hanya akan menjadi kepentingan bagi diri sendiri. Tetapi, pengertian kasih yang benar itu adalah bahwa kasih itu harus dinyatakan kepada pribadi yang lain, sebagaimana yang dituliskan oleh bunyi ayat tadi, sehingga akan muncul kata "mengasihi" kepada pribadi yang lain. Jadi sebelum Allah menciptakan sesuatu apapun, Allah yang adalah kasih sejak pada mulanya itu, kasihnya itu saling ditujukan kepada pribadi atau oknum kealahan yang dinyatakan dalam Allah Tritunggal. Di Alkitab, kealahan itu bukan satu pribadi. Dan di Alkitab juga menuliskan bahwa Yahweh itu Esa. Ulangan 6 ayat 4 Dengarlah hai orang Israel, Tuhan itu Allah kita, Tuhan itu Esa. Pengertian Allah yang Esa adalah Allah yang kesatuan. Pengertian Allah yang esa adalah berbeda maknanya dengan Allah yang tunggal. Allah yang tunggal adalah hanya ada satu pribadi atau oknum saja, tak ada pribadi atau oknum yang lain. Prinsip Tuhan Tritunggal adalah bahwa Tuhan itu satu dalam tujuan, pikiran, dan karakter. Keesaan ini tidak melenyapkan kepribadian masing-masing, sebab ada kepribadian yang berbeda dari Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Namun terpisahnya kepribadian dalam keilahian tersebut tidak menghancurkan persekutuan monoistik bahwa Bapa, Anak, dan Roh Kudus adalah Tuhan yang Esa. Tuhan yang satu dan tak dapat dipisahkan. Kasih itu tidak bisa hidup dalam satu pribadi saja. Kasih itu mau tak mau harus dinyatakan. Sehingga dapat disebut sebagai kasih. Oleh karena itu, Allah adalah kasih juga dapat menyiratkan prinsip Allah Tritunggal, dan itu dinyatakan oleh pribadi-pribadi dari Tuhan yang saling mengasihi sebelum ada sesuatu yang diciptakan. Di Alkitab, Perjanjian Baru menunjukkan bahwa kedatangan Kristus ke dunia ini dahulu kala dapat memberikan pandangan yang lebih jelas tentang Allah Tritunggal. Misalnya, tulisan dalam Injil Yohanes yang menyingkapkan bahwa kealahan itu terdiri dari Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus yang merupakan sebuah kesatuan dari tiga pribadi kekal yang memiliki keunikan dan hubungan yang misterius. Ketika Yesus yang adalah Allah berinkarnasi menjadi manusia dan berseru, Markus 15 ayat 34, Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Hal itu adalah menunjukkan bahwa Yesus menderita terasing dari Bapaknya yang disebabkan oleh karena adanya dosa. Jadi dosa itu telah merusak hubungan yang sebenarnya antara manusia dengan Allah seperti yang tertulis dalam kejadian 3 ayat 6- 10 dan Yesaya 59 ayat 2 Yesus seolah-olah telah menjadi berdosa Padahal kitab suci menuliskan bahwa Yesus sama sekali tidak pernah berbuat dosa Sebab selain sebagai manusia Yesus juga adalah Allah Yesus yang seolah-olah telah menjadi berdosa dan menerima konsekuensi dari akibat dosa yaitu kematian adalah karena pada masa-masa terakhir dari hidupnya di dunia ini, Yesus yang telah menanggung dosa kita dalam mengambil dosa kita. Yesus mengambil tempat kita yang selayaknya binasa kekal, dan itu menunjukkan terganggunya hubungan kasih sayang antara Allah Bapa dan Yesus. Sehingga, dari atas kayu salib dengan berteriak memilukan, Yesus mengucapkan kalimat demikian: "Orang-orang berdosa tidak akan pernah dapat mengerti apa arti kematian Yesus terhadap kealahan, bahwa sejak kekekalan, Yesus Allah telah ada bersama Allah Bapa dan Allah Roh, mereka hidup abadi dan hidup berdampingan." di mana mereka saling memberi dan mengasihi dengan sempurna serta mutlak yang ada dalam kealahan. Allah adalah kasih, 1 Yohanes 4 ayat 8. Adalah berarti bahwa masing-masing itu hidup untuk yang lain. Sehingga mereka mengalami kesempurnaan dan kebahagiaan yang lengkap. Tidak ada jarak antara pribadi-pribadi dari Tuhan Tritunggal. Mereka adalah Allah yang Esa. Ketiganya adalah ilahi. Namun mereka berbagi kuasa dan kualitas keilahian bagi umat manusia. Mereka memiliki otoritas final yang terpadu, seumpama sebagai presiden, raja, perdana menteri, dalam kealahan otoritas terakhir berada pada ketiganya.